baguette. Et qu'on y a me chauffé. Bon, faut que Juma va mettre pied là même. Depuis Juma mettre pied là même. Shit. Faut me faire Juma pas jamais mettre pied là. Petite fille, on comprend bagarre là, nous allons faire bagarre en pays net. Comment ça, maman? Oh, nous avons dit pays là, demain matin, maintenant, petite garçon, maman, ma bon cop pour l'acheter un gros coq pour nous faire dire pays, sauce pour le pays. Vous entendez ça, là? Ok, maman. Et vous entendez ça, là? Oui, on a fait bon bagage parce que petit garçon fait un content aujourd'hui là, il bon cop, il maman dire, bon do. Vous comprenez ça a fait là tout. Nous nous dit présenter GGM ni, bot ko ya venir dans dev. Ko nya moi venir dans dev, m'a quitter présenter GGM ni non, pas ko nya. Parce que soit présenter GGM ni a gen des gars. Et puis tout l'enda présenter GGM ni fait ta marrer men. Parce que GGM non si demain pondje, bagay GGM a capté ça oui. Ou même ka faire présentation dans call vidéo tout. M'pa quitter GGM moi parce que GGM nan côté wala pas prendre mais là, c'est quand ça son obstacle lié. La femme perdit tout bagay ça et me getan mes petite garçon, me getan love ti pour chambre non. Getan dame pour chambre non. Oh petite gars. Garde petite garçon petite fille bam. Oh. Mais c'est quand on te barave et puis ça. Oh, il était l'elté pour te jeune div. Il était l'elté temps. Oh, gâte qu'elle me content. Et maintenant tout, m'bral te pose bagay yon dedans oui. Vous entendez? Oui, mais OK petite fille. Qu'elle me content. Quel? Dis m'a fait Juma 6 points de là. Est-ce qu'elle est possible? Non. C'est JJM pour me faire madame moi mettre dehors. Oui. Parce que si me quitte Juma vin là pendant JJM dans Kailan là mêlé dans chaud faut me faire madame moi mettre JJM dehors. Chérie. Baby. Chérie. Ça passe, bébé. Chérie. Vous connaissez, baby. Ma pensée. Fonda fond genre pour nous faire GGM sortir là. Ça dit comme ça. Parce que relation nous menacée, chérie. Imagine donc. Jean-GGM là, il parle sale ou il parle sale pas, ouais, chérie. Il pas bon pour nous. Faut nous protéger ça. Non, mais chérie, je trouve son bonne idée. Ou imagine, nous, des fois, nous, là, GGM a balé pour nous, fait manger pour nous, et puis qu'on y a demandé pour me voir l'aller. Yes, c'est vrai, je connais l'important dans Kailan, chérie. Je connais le vraiment important, mais ça me c'est vraiment nécessaire. En tout cas, chérie, je ne pour qui ça, non, moi. Je pour qui ça, parce que GGM est-il moi dedans, les besoins voyer monde, c'est lui-même qui allé pour moi. Ou pas besoin qui de ça GGM a dit, est-ce que vous aimez quoi dans parole GGM? Pour qui ça, pour ça, bon problème? Mes amis, regarde comment maman me blase. Regarde comment maman me grappe et alise devant Dave. Qu'on y a comme ça pour maman me faire monte là. Pour un petit sac diri Dave poté. Qu'on y a comment me sentir devant Dave. C'est petit pouchon, c'est là maman m'oublier Jean le te recevoir Dave là te vinn là. Maman me fait monte, m'pa konn qui ça m'bral faire non. L'aime moi Dave comment m'bral sentir devant. Ou pas qu'à dire ma trompe d'ailleurs moi avant nous pas ensemble. Nous pas ensemble? Non. Qui est pas ensemble ça même? Est-ce que je moi avant nous te dit oui nous ensemble? Ah oui, bon petit pour me chamo qu'on a vinn dire moi Ça c'est chamé depuis qu'il a chamé. Oh. Et pas que tu dis ma chamo à l'argent chamo? Et pas seulement l'argent. Des fois faut les mamie, bébé, vous comprenez? Ou prendre le mamie? Oui. Et moi premier ménage? Non. L'autre nèg yo pas connait le mamie? Oui. Eh ben moi pas connait le mamie, m'a pris le granny. Oh. Ouais bagay ça me parle. Mais si l'autre nèg yo connait le mamie, pas mamie, de ou ka de passer plusieurs nèg ka le mamie. Pas passer plusieurs. L'autre nèg yo pas ka le mamie encore, après le granny. Ouais mais bagay. L'autre ta mamie trop gon le faut grand. Côté ça pas chambre. Ouais ou pas l'enfant petit li va les maman mamie il va gagner la prélé et petit me fait ah il va comprendre après ça ou que boire trop peu mouta supposé baisser ou demander pardon ou pas cap moutou moi pour baisser demander pardon juste pas là monde ça veut dire trop pour ça
Of kiss. Comment? Of kiss. Pas qu'on kiss là. So on nan latin. So on nan latin. Ah bon. So on nan latin. Of course ou bien of kiss? Cause Ça pas latin, ça c'est anglais. Mami. C'est ça? Baby. On leçon? Ça lié même. Comment dit? Faut jamais toujours un petit l'argent. Un petit bail normal, un donc, petit kaka, mais non, les madodo. Avance ver un paro. Avance ver un paro. Travail non. Pas travail? Non. Bravo, t'as dit moi conduire. Ah, moi la regarder sous game moi. Regarde côté mal foué. Moi regarder sous game moi. Ça on est là. Mais moi m'na peut-être mais moi. T'as dit moi travail non, même nan pension qu'on y a là pas payer. Là non pension, il y a toujours payé oui. Chérie, vraiment voter pour mener JGM aller. Mais Parce que bébé, me pense à dans ça. là, c'est rad moi m'a préparé là. Demain si Dieu veut mal travail, oui. Ou imagine aussi mener JGM aller kounya. Même bral reprend travail. Mais chérie, ça pas problème, baby. M'la tout bagaille qu'à gérer. Ah ben en tout cas comme c'est moi-même ensemble avant qui te mettre tête ensemble, les nous t'a pral chercher là nous t'ai accepté pour nous prendre mais m'pa bon menti m'habitué à JGM en pile oui, et me remène mais si c'est sauvé, m'pa ka compte décision puisque t'ai accepté avec moi avant. Chérie, moi, mais JGM en pile tout. Il est vraiment utile nous tous les deux. Mais faut qu'on ait dit fait la mettre dans relation nous. Mais moi ça pas chauffer chérie, ça pas faire ni chaud ni fret. Mais puis ils vont pas connaître ça qui va passer, chérie. Mieux vaut nous éviter ça depuis qu'on y a. Et oui. Oui. Parce que non pas bon. Faut me révolter. Ou ka non, pas si tu as aménagement de accompagner dans le manifestation, on me connaît qu'il est Manifestation? oui, moi me connaît qu'il a payé body pension pays. Oui, il paye. Sauf que ou pas travail mais toujours bon compte. Ah non, mais attendez. Courage du pas qu'on demain. Et il met ça ouais journellement m'ta on va parler ensemble avec Faya. Pas qu'à parler à moun. Faya. Est-ce que ou même ou on parle à moun? Non. Fidèle même. Et là t'as parlé avec là. Fidèle. Bon t'as parlé avec. Non, mais ou ça on le bail même pas trouver ma ou même fidèle. Toute fille qui ouais l'école là va l'ouvrir les mal l'école là regarder. M'a privé l'école là. M'pa n'a parler à relation. Ou va l'école? Oh. Ou pas gagner l'argent? Oui. Non mais Est-ce que son m'gonsole là vous? ouais, mais ça m'a dit non pas les charmes, ou pas qu'à charmer fille. Pas capable. C'était qu'à charmer fille. Ou t'as plongé en mine. Ou fait pas la difficile, fait pas la difficile. n'est pas difficile ou pas comprendre ba là ou ni compliqué. Puis on va aimer garçon non? C'est comme ça. OK, on va aimer garçon, pas faire petit temps parler chaud. Ay m'a ça me dit ou là encore non? Ti l'argent et puis ti charmer et ça seulement. Good baby, Ça c'est fait l'argent. longtemps pas venir dans restaurant. Ouais bagarre là ou pas charmer. Côté ou mène moi-même. Mais on cap cause avec. OK, m'bouquer cause avec moi. M'ba se cause. C'est moi qui Et garçon, et femme moi aimer. Ouais, fille aimer. Pas faire ça. Ça m'ba voilà. Pas faire ça. Ouais, Tu faut vas aimer. parler avec pas là. Ah, ouais, les mes filles. Ay pour qu'ils en fait pas tout le temps ça. Ou même mes garçons aimer. Ah c'est garçon. Et bien m'ta parler à garçon ou m'a parler ensemble avant. Ou pas toi à garçon me parler seulement ou j'aime me parler à fille. Mais pour qu'ils en parler avec même. Parce que ou pas charmer massé ou pas bonne parole ou pas bonne. Qui chat moi parler? Moi content de dire comme si pour me laver parti génital moi ba ouais. Quand je ne parle ça. Moi content de dire charmer mon comme ça. Pas jamais répéter ça encore. Oh. Il me doit répéter ça, pas jamais parler avant. Mais cham ba pas kon cham qui cham. ça. Qui Pas cham cham encore ça. même. Même faire Cham déjà. ça, c'est l'argent. On a get me si la money. l'argent ou ben là je me place dans la ou t'as dit pas de image kay. Eh bien chérie, si c'est sauvé, m'pa gen choix non. Évidemment, chérie. Mais bébé avant faut me tarer les foufounes pour mettre foufoune au courant. Oh, baby, vous pensez nous gain temps ça? Oh. Mais je pas dire nous pas gen temps ça parce que foufoune te mande si m'a mené JJM bali me dit non. Chérie, vous pas besoin de penser à tout bagaille ça. Ça qui est important, nous mener l'aller. On voit? Eh ben bon me dit maman les JJM pour me dire préparer les Ben, aller. chérie. JJM JJM JJM
Mais ni. Bon, est-ce que nous pouvons vivre ensemble avec un petit monde comme ça dans le là? Les comme ça, son nous les disparaître. Et par contre, côté le fait. Mais problème, non, chérie. En tout cas, chérie, m'a suivi sur dîner, m'a gagné le choix. L'elle vient m'a dit pour le préparer, m'a mené l'aller et puis l'aime le travail de si Dieu veut, n'a tout passé by foufou. Exactement, chérie. D'accord, OK. chérie. All right. Yes. Yes. OK. Ça, son solution. OK. Pas adoré image carré, Bible là dans l'examen me Pas ça. adoré image carré. Carré pas carré. Imbécile. Oh, m'pa reme lo ap pale avem kon sa ou pa jam ka chame. Gade ki jen ap pale ou ap di imbécile. Pas adoré ki ça? Image carré, a dit ou gata ou pas do idole. Ou ba l'argent pour une place dans la Non, vie. non, non, pas idole. M'dou l'argent, money, et puis menem nan restaurant, Chips. relem bam ti chou nan, relem bébé, chéri. D'accord, avec me pas près mami et grandi. Non, Ouais. pour relem gani bon m'pa pale avon même. Choisi. OK, est-ce que sérieux? Oui? Sérieux? Oui. Dimna non pas sérieux. Oh! So ap di m'go ça? Dimna non pas sérieux. Mali. Pas jam pale avem kon sa encore. Et tu peux aller, hein? Ouais, tu peux aller, hein? Il va faire coller là, ou bien elle va sérieux. Mais elle va sérieux, ma batte lui en pile. Là, elle va sérieux. Aïe. Just phone là, qu'à la personne nous va une côté me fait. C'est au. Ouais, vu ça. On moun ka toujours gen moun bon koto. Mais faut qu'on gen l'argent avant. L'argent? C'est. Gardez dame nan monsieur, yem vin la kay li. Comment la voye man lè la bon paquet tit. Et puis me kon yam get un petit pouchon. C'est. Gardez na tout. Lè nou ta fin parler, nous songe comment na tout qu'on a voye man lè. Qu'on a n'a monta ko deux petits pigeons. Et seulement mon problème là. Bon, m'geta neutraliser. Ya, m'geta neutraliser. M'ta de gon petit frère tout. M'a gérer ça. M'ka gérer ça si maman m'prend maman neutraliser maman, m'pense petit frère c'est peu de choses. M'ka gérer ça. C'est l'argent. En tout cas. L'argent. Hello. This. J'ai un peu la pas entré dormir hier soir, mes amis. Bah ouais, j'ai un mandat là, non? Oh, baby. Chérie. Comment T'es est? entré, ma femme, oui? Yeah, m'a peine entré, m'descend dans le gym là. Les femmes, moi, ça passe, chérie. M'a vérifié dans depuis matin, bah ouais, JJM, non? Oh, m'ba ouais JJM, non? Ça va me dire comme ça, bébé. Comment pas ouais JJM, non? Comme si JJM pas rentré dormir là hier soir? Bon, chérie, hier soir, dormi pour sur canapé à arrivé JJM. Et matin, on connaît mal dans le gym bonnet, m'entre dans la chambre ici à m'ouvrir porte là, m'ba ouais. Là, m'a sorti dans le gym, nan même clé là, m'ba ouais. Et puis, m'konn va le travail bien bonnet, m'ba aller, chérie. Mais bébé, qui ça n'a fait dans le cas ça? Même pas ouais JJM. JJM pas en dedans depuis matin, me lever là, j'aime pas tomber sur JJM, non? T'as les chérie, bon, moi, il faut me demander si JJM à la caille. Oh! Déposé.
À peine n'a pas évité problème, mais problème a venu. Allô? Bon, tout nos sister, Gigi m'a dormi la kawa hier soir? Non? Ça passe? Oh. Allô? Ça passe. Mais faut vous dire Gigi m'a passer la kawa non? Gigi m'a dormi l'autre bois non? Quête. Mais problème non. Mais ça n'a fait chérie. Mais chérie, m'a gen choix qu'on y a l'am pas kal travail, m'a obligé le travail là pour me dire pas venir et puis m'a pris les Miss Diane pour la kembe moi. Parce que m'a gen choix non. Obligé, oui, chérie. Obligé de faire ça. Hein? Mais oui, est-ce que vous comment ti moun sorti pour mettre mon dans problème? Bonjour mes gens. Ma forme et vous-même. Oui, je suis pour me dire que ça que j'ai un petit problème. Actuellement, je suis neveu là, je cherche qui disparaît, nous pas connaître côté lié. Je dis que je pas capable travailler matin là, m'a pris les Miss Diane pour venir kembe moi. Eh mais d'accord, mes gens, pas de problème. OK, ma faut connaître comment tout bagailler. D'accord, merci. Oh. Comment si j'aime pas dormir la caille moyen? Bon mettre comme d'ailleurs? Non, m'pa ka sorti kounya parce que n'a tout dehors fait m'tan n'a tout. Oh, pour si ça me pour si j'aime pas dormir la caille moi. Quand j'aime mes amis. Bon moi t'en n'a tout. Bon me trouver les Diane chérie. C'est pas capable. Miss Diane chérie, ma femme ou même. Bon, tu non service m'a demandé oui me connais jodi à ba jour travail ou m'a demandé pour al kembe pour moi s'il vous plaît. Ah, me lever matin là pendant me fin mettre pour mal travail. Me jouer non contrariété là m'pa kal travail, me gèt parler avec Miss Jean, moi dire que c'est ou m'a voye vinn kembe moi. Eh ben pas de problème non chérie, me connais me ka compter sur. Pas de problème d'accord mais ça. OK. Oh! Natou! Comment votre coq la maman là? A ba touyel. Maman me te wage trop moun défend et puis m'pas vle perdre temps me vinn avec loi touyel. Ou sérieux Natou? Pour bay touyer pour la tout pour ton coq vivant maman ça me fait. Kounya ou ba bon plus travail? Ah ben toujours même touyer maman wa just touyel. Ma just touyel? Et mais avec ça derrière non, pas faire manger non? Oh, comment ça maman? J'aime gangou là. Mboko wa faire parce que mes sœurs me madame si j'aime pas dormir là. M'dit non, li tout accroché. Bagay ça trop compliqué pour moi, m'a obligé mettre comme de moi côté moi petit garçon. Oh, comment c'est ou même ma tante m'a demandé pour JGM. La JGM rete bon JGM pas dormi là. Comment faire connaît et moi-même ça me côté JGM moi. Si JGM pas dormir, c'est pas JGM, m'a obligé mettre comme de côté moi JGM. Comment mettre quoi de à maman? Quand on va joindre JGM. Ah, m'obligé oui. Na tout pas comprendre. Côté que coq ça même. Ah maman, et pas que à nous va manger coq là n'a manger. Qui l'a j'ai crack coq ça est là même. Qui l'on que pas ça est là. Et peut-être peut manger tout vivant pour manger crack là. Oh. Et garde l'on gonze pour coq. Ça veut dire na pas coq bat gen l'autre coq que coq ça. Maman et ça me te nettoyer puis me cliquer sous lui. M'ba regarder l'autre. Ou pas regarder l'autre. M'gade l'argent coq. En tout cas na toi mettre al déposer coq là non. Moi maman me mettre comme de mal garde moi coq ça m'a fait oui. Maman ou pas quand on jeune JGM ou pas ka dire mettre code en tout cas mal mettre coq là. Si fait apporte coq là tout vivant. Pour tout y coq là pour coq là tout vivant. Mélange coq mélange pour coq là. Bah fin comment coq ça non? On a l'embagé choix non, m'a obligé mettre comme dehors mal coup de foufoune non. Sans pas le dire foufoune chérie. Mais chérie, pas de question de ça me dire foufoune pour nous mettre comme dehors pour nous qu'on côté n'a jeune JGM. Bon mais JGM c'est la caille moi lié, li rete ko ça disparaître. M'pa ka kebe ça comme ça non même que t'en relé foufoune li dit JGM pas dormi la caille. Mais chérie, souvent le coup de foufoune là, quitter me faire quelque autre côté pour moi si ma JGM parce qu'on connaît JGM son petit monde qui désole. Il n'a contact avec tout le monde dans la zone. Il a un partenaire chien, bagay ça pas jamais sauter dans tête ici. Ton liman, bon, ça c'est gros problème. Et puis dernièrement, je n'ai plainte pour JGM. Il dit que elle a fait coup de sang son petit partenaire dans sous Sheraton. Mais c'est chérie, ça tout problème ça. Oui, chérie. Eh ben JGM sorti pour laguer nous non problème boy ici ah. JGM blié s'il pas petit nous c'est veille n'a veille sous lui.
Ben ouais, m'te gen raison pour nous porter l'aller. Chérie, nous pas tout arrêter. Al côté foufoun, moi-même, bois dans l'arrière pour moi c'est ma ouais. Ok, bébé. Maman, wap tou pral mettre cordeur pour aller chercher JJM. Quand on connaît JJM te dormi. JJM ka dormi on l'autre. Quand on pas connaît ti garçon son vacabon lié. Oh! Kote JGM gen pou l'dom encore après de là avec kay système. JGM te gen kay salam prendre nan men. Kote pou JGM ye. Maman l ka dormi ka 11 ans mi. Ou pas connaît qu'est-ce que JJM ou gedwa on bagay li fait matin moi puis tout li connaît ou pral bat li tout al dormi ka 11 ans. Ça veut dire ou di mami comme normal de JGM. Wap met cordeur maman ou pas konn goto wap jeune ni. Et kek bagay ou pas konn ki JJM ye. On bagay li fait matin moi puis tout al maon. En tout cas, m'a suivre, m'a tande pour moi parce que depuis moi en pile temps là m'a quand même beaucoup problème li di moi JGM m'a sorti pour mal de ti garçon. Ou pas besoin sorti Jean JJM en mettre dans maman. Jean l'en mettre dans. On bagay li fait et puis li pas konn fait ça mais il connaît matin moi pral bat li. Li connaît ou pral bat li, la l caché. En tout cas, m'a suivre, ça veut dire m'a suivre. Oui, retenez pour si matin moi pas après l'eau. En tout cas, m'a regarder. Et bat ou pral bat li la l marron. Ou pas besoin de mettre cordeur parce qu'on pas konn goto wap jeune ni. Ça veut dire est vrai. En tout cas, m'a suivre, depuis ma quand même il pas dit ouais JGM m'a mettre comme dehors. Jean m'a mettre comme dehors, mal de ti garçon. Ouais pour moi déjà pour moi. Mes amis, gardons caca, messieurs. Mais JGM disparaît sous nous. Bon, ça n'a fait là. Ça qui là, il y en a fait ensemble avec tout le monde. Par contre, pour qui yes pour moi dérouler. Pas changer mal de monsieur. Mais qu'on y a qui bon balder. Oui, Malder. maman. Et ou même qui maman, c'est vrai mais on est depuis on dit ti garçon ça ou pral bat li pas prêté. Il pas prêté et quand même qui qu'on habite à l'être JGM. Yo rot piti men. Ça gagne là, man. Pour camper devant pour ça. Yo bon piti mando men. Qui petit ça? Dis c'est bon piti men. Galo kaka monsieur, mais pour bon coup sa base. Bode, mba nan tout radot ça ou non men. Bon piti men. Qui petit on parle là, man? Parce que te dit piti des montagnes pas croisées mais des chrétiens vivants croisés. Ou te joué dans piti ou te bay deux trois soclo. Mais qu'on y a piti disparaître. Disparaître? Oui, j'entendais, il disparaître. Eh mais parce que je connais de petit non, man. Qui je fais pas qu'on a yon? Yo, bon piti attendez men. Bon piti attendez men. Yo! Ça Michel Celier, mais. Là d'autres méchants qui va parler là. Bon te croisé piti ou te fait le menace, mais qu'on y a disparaître n'a chercher nous pas kawel. Ta la m'bral couper Dieu ça dans tête ou baptisant. Bon, bon pas là fort. Bon m'dou. Par contre, ouais de bail on parler là, par contre rien de bail piti a disparaître là, par contre. Oui, c'est vrai. On connaît pas supposé faire menace ça vrai. Mais base, ou t'es là, man. Ou t'es là, ou t'es ouais comment piti a t'es humilié, mais ça que t'es pas ça que t'es fait là, t'es humiliant, man. C'est ça que me t'es fait menace là et c'est vrai me t'es croisé avec piti, me t'es bal de trois oclo, mais peut-être ça que t'es fait là, man. Même par contre rien de bail piti on parler là non, man. Yo. Ou sou pas qu'on a base. Ah, ça me dit là encore, man. Bon, me pas qu'on a de bail piti, man. On dit piti a disparaître, man. Ça me connaît de disparition piti, man. Pas qu'on a de li non, man. Zami ou sou pas qu'on a baptisant. Damn. Et de vous connaît m'a connaît. Shit. Kona la ki kaka mal met tête moi men. On fait folie acheter chez men ba la men ki kaka mal met tête moi. Shit. Sam, côté Comment est là, Sam? Comment est? JGM entré Sam. Oh, mes amis, Sam, JGM beaucoup rentrer. Mes amis, ça bagay ça a dit sister. JGM beaucoup rentrer, Sam, JGM beaucoup rentrer, c'est ça qu'il faut ouais. M'vini koto là parce que m'ba ouais qui ça pour me faire encore. Mais quand JGM allé sister. Sister, JGM, jou elle m'était là ensemble avec moi. Ou m't'a bay tête moi problème t'ai dit m'voyer JGM à l'acheter un petit de l'eau pour moi. Par contre ça le après gen dans l'arrière, bon pressé entrer pour m'ka ouais. S'il gen temps vini, et me le m'rive la kala m'pa joindre. Après un petit temps, li vinn entrer. L'elle vini, li paraît avec gorel criel.
l'a expliqué que les rencontres ensemble avec éléments qui te volé chien, éléments tap bal pression, éléments gouma vel bal zoklo, son paquet histoire là pour raconter pas même qu'à comprendre pied à tête yo même. Et ça fois tout idée me dit me faut courir là quand parce que JGM son petit monde qui pète mel, m'pa connaît qui ça qui ka passé. Depuis le même matin, me lever me pour mal travail, m'entrer dans chambre JGM ba ouais JGM. Tout côté me chercher dans ba ouais JGM. Ça veut dire sister il pas dormi en dedans. JGM pas dormi la caille la sister. Shit, man. Et ça faut ou pas supposé menacer moun, man. Bon, si m'pas menacer piti là, man. Est-ce que c'est sous moi ou t'as bien vinn courir, man? Mais quand y a ou pas piti et moi et sous moi ou vinn rebondir, man. Un grand monde, man. Nèg bon coup, man. Shit. Li pas dormi la caille là, m'pas connait ça passé. Li pas dormi Mais la sister caille. ou pas gon ti moun nan mon pour le pas dormir en dedans pas ouais ça. Oh, Mais c'est mamdou. M'pas dou m'ge pour mal travail matin bien bonnet. M'quitte Kenny chita dans salon. Kenny c'est sous chaise salon le dormi, oui pour le veiller entre JGM. Sous chaise salon, oui. Pas gen moun qui connaît qui les JGM. JGM t'es ensemble avec nous bien propre. C'est rete comme ça disparaître sur nous. Pas gen moun qui ouais s'il monte s'il descend. mes amis c'est ça côté JGM aller. Côté JGM fait mes amis, côté mal de JGM encore. Côté mal de JGM là mes amis. Qui position pour me bailler là Mais c'est mon pas besoin, JGM. pas besoin bailler tout trop problème parce que Marim soupis, Marim kon moun JGM nan problème yo. Donc au contraire la Marim dans la rue pour la louer c'est la contre ensemble avec moun qui gen problème à JGM yo pour parler avec yo. M'pense n'a pas une solution quand même avec ça. Yo bo, m'de là, mais nous mettre fait porter le moins femme. Ya, m'attend. Oh! Ça passe comme ça, man. Oh, m'pa comprendre. Ou m'a te mouvement là pour longer photo ba moi. Ça veut dire. Yo, contre piti men. Oh, comment ça, man? Récemment, yo alerté que ou t'es dans application à piti. Bon piti men. Oh, oui, men, de non ti bad bouche à piti, men, même pas connaît, men. Il est vrai que m'de dit m'a fait bras pour lui, men, mais m'pa connaît non, men, m'pa connaît. Yo, ma frappe oui men. Comment on frappe, mais on pas ka frapper, men, m'bo vérité a. Bon piti mando oui. M'pa connaît, men, m'pa connaît m'bo vérité a, men, de non ti bad bouche avec vrai. But m'pa connaît, men. Oh, mais piti a disparaître là ou pas connaît puis c'est avant il était dans compte base. Comme c'est avant, de non ti bad bouche à piti a vrai. M'croise avec deux fois. Première fois m'croise avec monsieur shooter pied. Deuxième fois m'croise avec monsieur me dit monsieur m'a fait bras pour lui même. Yo, m'sincère avant, men. M'pa connait des piti a non. Ou pas connait des piti a? Non, frère, m'pa connait non, men. Monsieur ou pas connait? Sincère avant, bro. Yo, mon qui te man lè a eux, men. S'ouvre le à descendre. Gade Tintin, monsieur. Oh, oh. Si m'te qui te fait bras pour piti a la, m'te ka chaud là. Et ça fait dans vie ça, avant fond bagay, faut réfléchir. Oui, parce que si m'te qui te crasé piti a la, n'importe moun te ka wèm là, et puis elle dit ça là, et puis m'chaud. Chargé, man. Oh! Oh, c'est chargé. Yo, man, je vais check l'hôpital, non, papa? Je vais check l'hôpital. Bagay ça tellement fait mal sister. Bagay ça tellement pas porté bien. Ouais matin m'obligé relé pour mon alkembe pour moi dans travail moi juste pour me venir là pour me do calmer parce que Marie me soupis pense n'a jeune bagay quand même. Mais m'pa calmer non c'est m'pa calmer non c'est le petit garçon m'm gen. Nous pas ka faire tête chaud tout non sister. Nous pas ka faire tête chaud. Nato so gen. Bonsoir Tati. Bonsoir Nato. On vient de manger coq la rappel là même. En tout cas. Oh.